Mir sinn als adr sécher net dergéint, de Stage den Noutwendegkeete vun der Zäit unzepassen. Wat een dorënner versteet, ass vläicht eng aner Saach. Mee wann een elo wéi hei higeet an u sech eng Verkierzung vum Stage virhëlt an e méi einfach mécht, fir et kloer ze soen, da muss ee och wëssen, Wat ass den Hannergrond? Ass den Hannergrond e Wahlverspriechen, en Accord, deen den 18. Juni 2018 ofgeschloss gouf, e puer Méint virun de Wahlen? A si mer elo hei all rekrutéiert, fir dat eent oder anert Wahlverspriechen ëmzesetzen? Géing ech soen, wéi d'Madame Hansen et gesot huet, dofir si mir als Parlament eigentlech net do. Ass et fir der, fir méi Leit ze motivéieren, fir an den Enseignement anzetrieden, well mer jo Rekrutéierungsschwieregkeeten hunn? Ass et fir Schwieregkeete wechzehuelen? Ech mengen net, datt dat den Haaptproblem ass, firwat d'Leit hautzudaags net méi wëllen Enseignant ginn. Wann hautzudaags Leit Problemer hunn, fir an den Enseignement ze goen, dann ass et, well se net méi genuch Motivatioun opbréngen, well se gesinn, datt d'Schoulen u sech am Niveau permanent ofhuelen, datt hire Beruff eben net méi genuch respektéiert ass an datt esou vill Problemer mat Disziplin an de Schoule sinn an datt se mat all deene mat all deene Situatioune vläicht Problemer hunn a keng Loscht méi hunn, an esou e schéine Beruff eranzegoen. Fréier wor den Enseignant einfach eng respektéiert Perséinlechkeet, haut ass dat leider net ëmmer méi esou. Haut gëtt säi Beruff, säi Rôle an der Gesellschaft, trotz all deene schéine Wierder, déi mer elo héieren hunn, net méi héich genuch bewäert. An ech mengen, et ass do, wou ee soll usetzen. An wann een do usetzt, da kritt een och erëm méi Leit, fir an dee Beruff ze goen. Mir hunn hei eng Situatioun elo, déi Onzefriddenheet schaaft, an zemools bei deene Professeren, déi gesinn, dat anerer elo deen Travail de candidature do net méi musse schreiwen, deen si selwer nach gemaach hunn, dat Neier elo direkt den Titel Professer kréien, wou déi aner nach Professeur candidat waren, bis den Travail de candidature geschriwwe gouf. An dowéinst ënnerstëtze mer och d'Motioun vun der csv. Ech mengen, mir hunn hei eng Problemsituatioun an déi muss geléist ginn. Mee wann ech elo hei kucken, wéi déi Gambia-Regierung an den leschte Joren iwwerhaapt mat der Problematik vum Stage an der Fonction publique ëmgaangen ass, da muss een awer feststellen, datt iwwert déi lescht 6 Jor e groussen Hin an Hier war. Fir d'éischt ass déi allgemeng Harmoniséierung vun de Stagen am Staat gepriedegt ginn. Dono ass den IFEN komm. A beim IFEN hu mer schonn mat exakt genau där selwechter Floskelsprooch, déi mer haut héieren hunn, sinn déi Reforme justifizéiert ginn, déi deemools ageféiert goufen. A schonn deemools ass den Niveau erofgesat ginn. Schonn deemools ass en administrative Waasserkapp geschaf ginn. A schonn deemools ass dat hei schéi geriet ginn. A mat genau deene selwechte Floskelen, déi mer virun e puer Jor hätten héieren bei den IFEN-Debatten, hu mer haut d'Justifikatioun fir déi Reformen héieren, déi eis haut proposéiert ginn. Mir schwätze laanscht d'Problemer am Enseignement. Mir hale Rieden iwwer. zum Beispill eng Upassung un dat Formatiivt oder un eng méi héich Bewäertung un dat Formatiivt an eng Limitatioun op dat Zertifikatiivt, op dat absolut Néidegt. Ech gleewen dat net. Ech mengen, dat domadder einfach verbonnen ass, dat mer wëlle soen, den Niveau geet permanent erof. An ech géing Iech nach vläicht eng Idee ginn, Här Minister, fir och nach dat Zertifikatiivt bei de Gesetzer ofzeschafen. Et geet da vläicht duer, wa mer vläicht eng Introduction au droit fir jidderee maachen, a wien dann wierklech e Problem huet domadder, dee soll dann den Conseiller juridique am Ministère froen. Da braucht Der och emol keng Zertifikatioun méi bei de Gesetzer, da kënnt Der déi och nach ofschafen. Mir hunn hei einfach eng Reduktioun bis op den absolute Minimum vun deem, wat gefuerdert gëtt. An ech froe mech, ob laangfristeg den Enseignement net doranner méi leit, wéi elo eventuell Avantagen ze hoffen, datt deen een oder anere sech méi motivéiert fillt, fir an esou e Beruff eranzegoen. Mir hunn. Och an dem Stage am Lycée de groussen Nodeel, dat nëmmen nach de Stage an engem Ordre d'enseignement muss gemaach ginn, de Classique oder den Technique an net méi an zwee. Dat ass sécher keng gutt Entwécklung, well mer eben d'Flexibilitéit am Corps doduerch reduzéieren. An da kommen ech op dee Punkt, deen och d'Madame Hansen opgeworf huet, an dat ass och dee Punkt, wou ech och soen, et geet einfach net méi. Dat ass deen, wou mer gesinn, wéi hei d'Chamber behandelt gëtt. Mir haten d'Beispill dës Woch. Mir haten d'Beispill, wou mer erausgaange sinn als Oppositioun am Kontext vun der Diskussioun ëm d'Fichiere bei der Police a bei der Justiz, wou mer gesot hunn, et geet duer. Mir haten hei och als adr viru Kuerzem opbruecht, datt mer net méi dermat d'accord sinn, datt déi verfassungsméisseg Dispositioune vun dëser Regierung net respektéiert ginn, datt eben alles muss iwwer Gesetz geregelt ginn an datt Accorden, international Accorde mussen an der Chamber ratifizéiert ginn. Och dat hu mer gesot, dat geet net méi. Mir haten et beim Chineseschen, wou de Minister awer elo gesot huet, e mécht eng Base légale. Awer mir kënnen net akzeptéieren, dat an zwou Chambersessiounen e Gesetz hei vun 150 Säite soll duerchgepäitscht ginn. An ech wëll och soen, ech kann och net akzeptéieren, wéi d'Madame Bernard elo probéiert huet, fir ze soen, mir géingen, wa mir dogéint protestéieren, Stagiairen als Geisel huelen, well mir eis géinge praktesch duerch eisen Aarbechtsrhythmus oder duerch deem Seriö, dee mer wëllen der Diskussioun widme, schëlleg maachen, wann da Leit net kënnte mat Zäit vereedegt ginn. Eng Vereedegung, déi fir muer ugesot ass, well d'Invitatioune schonn eraus sinn fir d'Vereedegung vu muer, nach ier d'Gesetz hei gestëmmt wor. Alles dat si Prozeduren, déi mir net akzeptéieren als adr. Mir hätte gär, datt d'Parlament respektéiert gëtt. Mir hätte gär, datt den Enseignement am Niveau eropgeet, well et geet ëm d'Zukunft vun eisem Land, wa mer ëm d'Zukunft vun de Kanner schwätzen. An ech mengen, mir géingen alleguer eis wonneren, wa mer géingen erakucken an d'Praxis, wéi déi Ausbildung haut ausgesäit. Ech wëll ophale mat engem Lien, deen ech maachen op eng Diskussioun, déi mer viru Kuerzem haten an der Kommissioun vun der Fonction publique. Do ass den Här Hansen komm, de Minister, den zoustännege Minister, an huet eis gesot, wéi elo den Enseignement fir d'Beamten am Institut national d'administration publique leeft. Do geet et vill ëm Gesetzer, well mer hätte jo gär, datt eis Beamten, déi d'Gesetzer mussen applizéieren, déi am Fong kennen. Mee mir léieren, mir hunn als Deputéierten, ech jiddefalls, ech hu geléiert an ech wor verwonnert, et gëtt keng ex cathedra Unterrechtsforme méi am INAP. Et gëtt nëmmen nach spilleresch entdecken. A wann ech mer dann d'Fro stellen, wann dat schonn an enger Beamteschoul op déi Manéier geregelt gëtt, wéi gesäit dann den Unterrecht, och deen zertifikativen, hei am Stage aus? Wat léieren déi Leit wierklech nach iwwert déi Gesetzer, déi herno de ganzen Enseignement solle steieren? An engem Wuert, Mir vertrauen den Entwécklungen an der Éducation nationale net. Mir sinn net géint eng Reform vum Stage, mee eng Reform vum Stage, déi geduecht ass, raus aus de Besoine vum Enseignement, fir en Enseignement vun enger héijer Qualitéit ze garantéieren. A mir mengen net, dat dat, wat eis hei proposéiert ginn ass, deene Konditiounen erfëllt. A virun allem, Här Minister, Mir wäerte wahrscheinlech nach 4 Jor eis méi dacks gesinn, mä an deene 4 Jor hoffen ech wierklech, dat mer kënne virun der nächster Wahl op engem Punkt sinn, wou ee ka soen, an deene 5 Jor, déi mer dann zesummen hei verbruecht hunn, hutt Dir vläicht geléiert, d'Parlament ze respektéieren.